Les lamentations. Première lamentation. Quoi? Elle est assise à l'écart, la ville populeuse. Elle est devenue comme une veuve, la grande parmi les nations, princesse parmi les provinces. Elle est réduite à la corvée. Elle passe des nuits à pleurer. Et les larmes couvrent ses joues. Pas un qui la console, parmi tous ses amants. Tous ses amis l'ont trahi, devenu ses ennemis. Judas est exilée, soumise à l'oppression, à une dure servitude. Elle demeure chez les nations sans trouver de répit. Tous ses poursuivants l'atteignent, en des lieux sans issue. Les chemins de Sion sont en deuil. Nul ne vient plus à ses fêtes. Toutes ses portes sont désertes. Ses prêtres gémissent. Ses vierges se désolent. Elle est dans l'amertume. Ses oppresseurs ont le dessus. Ses ennemis sont heureux. Car Yahvé l'a affligée. Par ses nombreux crimes, ses petits-enfants sont partis captifs devant l'oppresseur. De la fille de Sion s'est retirée toute sa splendeur. Ses princes étaient comme des cerfs qui ne trouvent point de pâture. Il cheminait sans force devant qui les chassait. Jérusalem se souvient de ses jours de misère et de détresse, de tous ses trésors qui existaient depuis les jours anciens, quand son peuple succombait au coup de l'adversaire sans que nul l'a secouru. Ses adversaires la voyaient, ils riaient de sa ruine. Jérusalem a péché gravement. Aussi est-elle devenue chose impure. Tous ceux qui l'honoraient la méprisent. Ils ont vu sa nudité. Elle gémit et se détourne. Sa nourriture colle au pan de sa robe. Elle ne songeait pas à cette fin. Elle est tombée si bas. Personne pour la consoler. Vois, Yahvé, ma misère. L'ennemi triomphe. L'adversaire a étendu la main. Sur tous ses trésors, elle a vu les païens pénétrer dans son sanctuaire, auquel tu avais interdit l'entrée de son assemblée. Son peuple tout entier gémit en quête de pain. On donne ses bijoux pour de la nourriture, pour retrouver la vie. Vois, Yahvé, regarde combien je suis méprisé. Vous tous qui passez par le chemin, regardez, voyez, s'il est une douleur pareille à la douleur qui me tourmente, dont Yahvé m'a affligé au jour de sa brûlante colère. D'en haut, il a envoyé un feu qui l'a fait descendre dans mes os. Il a tendu un filet sous mes pas. Il m'a renversé. Il m'a rendu désolé, malade tout le jour. Il a guetté mes crimes, de sa main il m'enlace, son joug est sur mon cou. Il fait fléchir ma force, le Seigneur m'a mise à leur merci. Je ne puis plus tenir. Tous mes braves, le Seigneur les a rejetés du milieu de moi. Il a convoqué contre moi une assemblée. Pour anéantir mon élite, le Seigneur a foulé oppressoir la Vierge, fille de Judas. C'est pour cela que je pleure, mes yeux fondent en larmes, car il est loin de moi le Consolateur, qui me rendrait la vie. Mes fils sont bouleversés car l'ennemi est trop fort. Sion tend les mains, pas un qui la console. Yahvé a amendé contre Jacob ses oppresseurs de toutes parts. Jérusalem est devenue chose impure parmi eux. Yahvé lui est juste, car à ses ordres je fus rebelle. Écoutez donc, tous les peuples, et voyez ma douleur. Mes vierges et mes jeunes gens sont partis en captivité. J'ai fait appel à mes amants, ils m'ont trahi. Mes prêtres et mes anciens, expirés dans la ville, cherchant une nourriture qui leur rendit la vie. Vois, Yahvé, quelle est mon angoisse. Mes entrailles frémissent, mon cœur en moi se retourne. Ah, je n'ai fait qu'être rebelle. Au dehors, l'épée me prive d'enfants. Au dedans, c'est comme à la mort. Entends-moi qui gémis, pas un qui me console. Tous mes ennemis ont appris mon mal. Ils se réjouissent de ce que tu as fait. Fais venir le jour que tu avais proclamé pour qu'ils soient comme moi. Que toute leur méchanceté se soit présente et traite-les comme tu m'as traité pour tous mes crimes. Car nombreux sont mes gémissements et mon cœur est malade. Deuxième lamentation. Quoi ? Le Seigneur, en sa colère, a enténébré la fille de Sion. Il a précipité du ciel sur la terre la gloire d'Israël, sans plus se souvenir de son marchepied au jour de sa colère. Sans pitié, le Seigneur a détruit toutes les demeures de Jacob. Il a renversé en sa fureur les forteresses de la fille de Juda. Il a jeté à terre, il a maudit le royaume et ses princes. Il a brisé dans l'ardeur de sa colère toute la vigueur d'Israël. Retiré en arrière sa droite devant l'ennemi. Il a allumé en Jacob un feu flamboyant qui dévore tout alentour. Il a bandé son arc comme un ennemi. Il a assuré sa droite, il a égorgé tel un adversaire, tous ceux qui charmaient les yeux. Sur la tente de la fille de Sion, il a déversé sa fureur comme un feu. Le Seigneur a été comme un ennemi, il a détruit Israël. Il a détruit tous ses palais, abattu ses forteresses et multiplié pour la fille de Juda gémissements et gémissements. Il a forcé comme un jardin son enclos, abattu son lieu de réunion. Il avait oublié dans Sion, fête et sabbat. Il a rejeté dans l'ardeur de sa colère roi et prêtre. Le Seigneur a pris en dégoût son autel, en horreur son sanctuaire. Aux mains de l'ennemi, il a livré les remparts de ses palais. Clameur dans le temple de Yahvé, comme en un jour de fête. Yahvé a médité d'abattre la rempart de la fille de Sion. Il a étendu le cordeau, ne retirant pas sa main, que tout ne soit englouti. Il a endeuillé mur et avant mur. Ensemble, ils se désolent.
ses portes ont enfoui sous terre. Il en a détruit et brisé les barres. Son roi et ses princes sont chez les païens, plus de loi. Ses prophètes même n'en tiennent plus de vision de Yahvé. Alors, je m'en grâce à Dieu, j'ai une vision cette nuit. Et je ne suis pas un prophète. Ils sont assis à terre, en silence, les anciens de la fille de Sion. Ils ont mis de la poussière sur leur tête. Ils ont revêtu des sacs. Elles penchent la tête vers la terre, les vierges de Jérusalem. Mes yeux sont consumés de larmes. Mes entrailles frémissent. Mon foie s'étend à terre pour le brisement de la fille de mon peuple, tandis que défaillent enfants et nourrissants sur les places de la cité. Ils dirent à leur mère, où y a-t-il du pain? Tant qu'ils défaillent comme des blessés sur les places de la ville, qu'ils versent leur âme sur le sein de leur mère. À quoi te comparer? À quoi te dire semblable, fille de Jérusalem? Qui pourra te sauver, te consoler, vierge, fille de Sion? Car il est grand comme la mer, ton brisement, qui donc va te guérir? Tes prophètes ont eu pour toi des visions d'illusions et de clinquants. Ils n'ont pas révélé ta faute pour changer ton sort. Ils t'ont servi des oracles d'illusions et de séductions. Ils battent des mains à cause de toi, tous les passants sur le chemin. Ils sifflotent et hochent la tête sur la fille de Jérusalem. Est-ce la ville qu'on appelait toute belle, la joie de toute la terre? Est-ce là la ville qu'on appelait toute belle, la joie de toute la terre? Contre toi, ils ouvrent la bouche, tous tes ennemis. Ils sifflotent grincement des dents, disant, nous l'avons englouti. Voilà donc le jour que nous espérions. Nous le touchons, nous le voyons. Il avait accompli ce qu'il avait résolu, exécuté sa parole. Décrété depuis les jours anciens. Il a détruit sans pitié, il a réjoui l'ennemi à tes dépens, exalté la vigueur de tes adversaires. Crie donc vers le Seigneur, rempart de la fille de Sion, laisse couler tes larmes comme un torrent jour et nuit. Ne t'accorde pas de relâche, que tes yeux n'aient pas de repos. Debout, pousse un cri dans la nuit, au commencement d'éveil. Répands ton cœur comme de l'eau devant la face de Yahvé, et lève vers lui tes mains, pour la vie de tes petits-enfants qui défaillent de faim. À l'entrée de toutes les rues, vois Yahvé et regarde. Qui as-tu jamais traité de la sorte? Fallait-il que des femmes mangent leurs petits, les enfants qu'elles berçaient? Fallait-il qu'au sanctuaire du Seigneur fussent égorgés prêtres et prophètes? Sur le sol gisent dans les rues enfants et vieillards. Mes vierges et mes jeunes gens sont tombés sous l'épée. Tu as égorgé au jour de ta colère. Tu as immolé sans pitié. Tu as convoqué comme pour un jour de fête les terreurs de tous côtés, au jour de la colère de Yahvé. Et il n'eut ni rescapé, ni survivant. Ce que j'avais bercé et levé, mon ennemi les a exterminés. Troisième lamentation. Je dois dire que j'ai découvert ça avant-hier dans la nuit. En ouvrant la ville de Jérusalem, comme d'habitude, sans savoir où j'allais tomber. C'est comme ça que je peux comprendre quand c'est quelque chose, des messages qui viennent de là-haut, tout simplement. Et je trouve que ce passage de la troisième lamentation m'est particulièrement approprié pour l'avoir vécu et ressenti, et pour le vivre. Je suis l'homme qui a connu la misère, sous la verge de sa fureur. C'est moi qui l'a conduit et fait marcher dans les ténèbres sans lumière. Contre moi seul, il tourne et retourne sa main tout le jour. Il a consumé ma chair et ma peau, rompu mes os. Il a levé contre moi des constructions, cerné ma tête de tourment. Il m'a fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts à jamais. Il m'a emmuré, je ne puis sortir, il a rendu lourd de mes chaînes. Quand même je crie et j'appelle, il arrête ma prière. Il a barré mes chemins avec des pierres de taille, obstruit mes sentiers. Il est pour moi un ours aux aguets, un lion à l'affût. Faisant dévier mes ennemis, il m'a déchiré. Il a fait de moi une horreur. Il a bandé son arc et m'a visé, comme une cible pour ses flèches. Il a planté en mes reins les flèches de son carquois. Je suis devenu la risée de tout mon peuple, leur chanson tout le jour. Il m'a saturé d'amertume, il m'a enivré d'absinthe. Il a brisé mes dents avec du gravier. Il m'a nourri de cendres. Mon âme est exclue de la paix. J'ai oublié le bonheur. J'ai dit, mon existence est finie, mon espérance qui venait de Yahvé. Souviens-toi de ma misère et de mon angoisse. Cette absinthe est fiel. Elle s'en souvient mon âme, Seigneur, et elle s'effondre en moi. Voici ce qu'à mon cœur je rappellerai pour reprendre espoir. Les faveurs de Yahvé ne sont pas finies, ni ses compassions épuisées. Elles se renouvellent chaque matin, grande est sa fidélité. Ma part, c'est Yahvé, dit mon âme, c'est pourquoi j'espère en lui. Yahvé est bon pour qui se fie en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le salut de Yahvé. Voilà. Donc évidemment, je ne peux il pas est bon pour l'homme de porter le joug de sa jeunesse, que solitaire et silencieux il s'assied, quand le Seigneur s'impose sur lui, qu'il mette sa bouche dans la poussière, peut-être y a-t-il de l'espoir, qu'il tende la joue à qui le frappe, qu'il se rassasie d'opprobre, car le Seigneur ne rejette pas les humains pour toujours, s'il est affligé, il prend pitié selon sa grande bonté, car ce n'est pas de bon cœur qu'il humilie et afflige les fils d'hommes, quand on écrase et piétine tous les prisonniers d'un pays,
Quand on fonce le droit d'un homme devant la face du Très-Haut, quand on fait tort à un homme dans un procès, le Seigneur ne le voit-il pas? Qui donc n'a pas parlé pour que les choses soient? Qui donc n'a qu'à parler pour que les choses soient? N'est-ce pas le Seigneur qui décide? N'est-ce pas de la bouche du Très-Haut que sortent les mots et les biens? Pourquoi l'homme murmurerait-il? Qu'il soit plutôt brave contre ses péchés. Examinons notre voix, scrutons-la et revenons à Yahvé. Élevons notre cœur et nos mains vers le Dieu qui est au ciel. Nous avons péché. Nous sommes rebelles. Toi, tu n'as pas pardonné. Tu t'es enveloppé de colère et tu nous as pourchassés, massacrant sans pitié. Tu t'es enveloppé d'un nuage pour que la prière ne passe pas. Tu as fait de nous des balayures, un rebut parmi les peuples. Ils ont ouvert la bouche contre nous, tous nos ennemis. Frayeur et fausse furent notre lot, fracas et désastre. Mes yeux se fondent en ruisseau pour le désastre de la fille de mon peuple. Mes yeux pleurent et ne s'arrêtent pas, il n'y a pas de répit. Jusqu'à ce que Yahvé... Pas de répit. Jusqu'à ce que Yahvé regarde et voit du haut du ciel. Mes yeux me font mal pour toutes les filles de ma cité. Ils m'ont chassé pour chasser comme un oiseau. Ceux qui m'exècrent sans raison dans une fosse, ils ont précipité ma vie. Ils m'ont jeté des pierres, les eaux ont submergé ma tête. Je disais, je suis perdu. J'ai invoqué ton nom, Yahvé. De la fosse profonde, tu as entendu mon cri. Ne sois pas sourd à ma prière, à mon appel. Tu te fis proche au jour où je t'ai appelé. Tu as dit, ne crains pas. Tu as défendu, Seigneur, la cause de mon âme. Tu as racheté ma vie. Tu as vu, il y avait le tort qui m'était fait. Rends-moi justice. Tu as vu toute leur rage, tout leur complot contre moi. Tu as entendu les outrages, il y avait. Tu as entendu leurs outrages, il y avait tout leur complot contre moi. Les propos que chuchotaient mes adversaires contre moi tout le jour. Qu'ils s'assient ou se lèvent, regarde, je leur sers de chanson. Rétribue-les, il y avait, selon l'œuvre de leurs mains. Mets en leur cœur l'endurcissement, ta malédiction sur eux. Poursuis-les avec colère. Extirpe-les de dessous les cieux. Quatrième lamentation. Quoi? Il s'est terni l'or, il s'est altéré l'or si fin. Les pierres sacrées ont été semées au coin de toutes les rues. Les fils de Sion précieux autant que leur fin. Quoi? Ils sont comptés pour des vases d'argile, œuvre des mains d'un potier. Même les chacals tendent leurs mamelles et allaitent leurs petits. La fille de mon peuple est devenue cruelle comme les autruches au désert. De soif, la langue du nourrisson s'attache à son palais. Les petits enfants réclament du pain. Personne ne leur en partage. Ceux qui mangeaient des mets délicieux expirent dans les rues. Ceux qui étaient élevés dans la pourpre étreignent le fumier. La faute de la fille de mon peuple a surpassé les péchés de Sodome, qui fut renversée en un instant, sans qu'on s'y fatiguât les mains. Ces jeunes gens étaient plus éclatants que la neige, plus blancs que le lait, plus merveilleux que le corail était leur corps. Leur teint était de saphir. Leur visage est plus sombre que la suie. On ne les reconnaît plus dans les rues. Leur peau est collée à leurs os, sèche comme du bois. Heureuse sur les victimes de l'épée, plus que celles de la faim, qui succombent épuisées, privées des fruits des champs. De tendres femmes ont de leurs mains fait cuire leurs petits. Ils leur ont servi d'aliment dans le désastre de la fille de mon peuple. Yahvé a assouvi sa fureur, déversé l'ardeur de sa colère. Il a allumé en Sion un feu qui a dévoré ses fondations. Il ne croyait pas les rois de la terre et tous les habitants du monde que l'oppresseur et l'ennemi franchiraient les portes de Jérusalem. C'est à cause des péchés de ses prophètes, des fautes de ses prêtres qui en pleine ville avaient versé le sang des justes. Ils erraient en aveugle dans les rues, souillés de sang. Alors on ne pouvait toucher leurs vêtements. Arrière impur, leur criait-on. Arrière, arrière, pas de contact. S'ils partaient et fuyaient chez les nations, ils ne pouvaient y séjourner. La face de Yahvé les dispersera. Il ne les regardera plus. On ne manquera plus de respect aux prêtres, d'égard aux anciens. Tous nos yeux se consumaient. Épiant un secours, illusion. De nos tours, nous guettions une nation qui ne peut sauver. On observait nos pas. Pour nous interdire nos places, notre fin était proche. Nos jours accomplis, oui, notre fin était arrivée. Nos pourchasseurs étaient rapides, plus que les aigles du ciel. Dans les montagnes, ils nous traquaient. Ils nous dressaient des embûches. Au désert, le souffle de nos narines, loin de Yahvé, fut pris dans leur fosse. Lui donne nos visions à son ombre, nous vivrons chez les nations. Réjouis-toi, exulte, fille d'Edom, qui habite au pays de Hus. À toi aussi passera la coupe. Tu te saouleras et montreras ta nudité. Ta faute est expiée, fille de Sion. Il ne te déportera plus. Il va châtier ta faute, fille d'Edom. Il va dévoiler tes péchés. Cinquième lamentation.
Souviens-toi, Yahvé, de ce qui nous est arrivé. Regarde et vois notre propre. Notre héritage est à passer à des étrangers. Nos maisons à des inconnus. Nous sommes orphelins, sans père. Nos mères sont comme des veuves. À prix d'argent, nous buvons notre eau. Notre bois, il nous faut le payer. Le joug est sur notre cou. Nous sommes persécutés, nous sommes à bout. Et pour nous, pas de répit. Nous tendons la main à l'Égypte, à Assur pour nous rassasier de pain. Nos pères ont péché, ils ne sont plus et nous portons leur faute. Des esclaves dominent sur nous. Nul ne nous délivre de leurs mains. Au péril de nos vies, nous rapportons notre pain en affrontant l'épée du désert. Notre peau comme un fourré brûlante à cause des ardeurs de la faim. Ils ont violé des femmes dans Sion, des vierges dans les villes de Juda. Des princes ont été pendus de leurs mains, la face des vieillards n'a pas été respectée. Des adolescents ont porté la meule, des garçons ont trébuché sous le bois. Les anciens ont déserté la porte, les jeunes gens ont cessé leur musique. La joie a disparu de notre cœur, notre danse s'est changée en deuil. La couronne de notre tête est tombée, malheur à nous car nous avons péché. Voilà pourquoi notre cœur est malade, voilà pourquoi s'obscurcissent nos yeux. C'est que la montagne Sion est désolée. Des chacals y rôdent. Mais toi, Yahvé, tu demeureras jamais. Ton trône subsiste d'âge en âge. Pourquoi nous oublierais-tu pour toujours? Nous abandonnerais-tu jusqu'à la fin des jours? Fais-nous revenir à toi, Yahvé, nous reviendrons. Renouvelle nos jours comme autrefois. Si tu nous as tout à fait rejetés, irrités contre nous sans mesure.